At night when the stars light up. Palabas na kami ng bahay. Dito na lang kami sa likod para kahit anong gagawin naming ingay. So, yan. Bahay ng mga aso. So, andito kami sa likod. Tatlo kami kasama namin. So, andito na si Inday. Siya yung makakalaban ko sa singalong. Sige, hawakan mo. Ang, di lang. Dito kami sa likod ng bahay. Ang gagawin namin ay kakanta kami ng Talking to the Moon. Tapos, kung sino yung hindi alam yung lyrics, sampalin. So, ganito lang, makakanta ako na asit ba masay, tapos talking to the moon, tapos palit ulit, tapos kung sino ang hindi makaalam ng lyrics, siya yung sasampalin. So, ako na. Asit ba masay, talking to the Ha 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 ha